Inuusuttuaqqat inuusuttullu angerlarsimaffik qimallugu illoqarfimmut allamut ilinniariartorlutik aallaraangamik maqaasisat pingaarutillit ilaagaat anaanap igaavi. Ukunani aallakaatitani anaanap igaavi sammissanngilagut, taakkumi immikkuullarissuteqartuaannarmata. Ilinniartulli iganermik ikiorneqarusuttut ajornanngitsunik nerisassiorsinnaanermik uani inuusuttuaraqatiminnit Maniitsumi pilersitsivimmi atuartuusunit ilitsersorneqarsinnaapput. Aallakaatitassiaq Ilaa Mamaq KNR-ip YouTubeiani aamma takuneqarsinnaavoq. Isiginnaarluarisi. Pilersitsiviup igaffianiippugut, tassa ullumikkut aamma iganiarput Juaanna, taavalu aamma Ilona, ullumikkut immiussiffimmi ullormi inuuissiortoq. Suliorniarpisi una? Pastarettiliorniarpugut, broccolitalik, hvidløgitallu. Sauciusamik. Baconi aamma. Aha. Yes, pissanganaq aallartiinnassaasi. Jep. Qassima. 500 qaanaqanerpaa eqqaamanngilara. Spaghetti 500, 700 gram missaani qalatsitut nialerpagut. Qanoq sivisutigisumik qalakkiartorissappit? 10-12 minutsiusarpoq. Naammassinissaanut. Jep. Illit hvidløg aallartiinnassavatit. Agguunnarlugu. Aa, taamatut. Qassinik una Juaanna hvidløginik sanalersutit, agguilersutit? Pingasut. Pingasut. Skivinngorlugit taamatut. Inunnut qassinik una igalersusi? Inunnut qulinut sananialerpugut. Soorlumi igaffimmiinneq nuannarilaaruk, Ilona? Jep, mikisuugallaramali ilaquttannut akuusarama nerisassiooraangata nuannarilernikuuara. Aa. Tassa ullumikkut inuuissiorputit, arnaq apereernermi ajoraluarpoq qassiligit? 17-iliivunga. 17-iliivunga. Aa. Juaanna, qanoq ingerlavit? Naammassilerpigit? Naammassit hvidløgit. Taava sumut killippisi? Uku naammassitsilaariarlugit sinneri aallartissavagut. Kissarsuut kissarnerpaaffianeerlugu imeqqalaartillugu. Taava kissassusia aalatillattaarlugulu nipputinnginniassapput spaghettitai. Tassa baconiunnguuteq neqitarisussaavaa ila? Ja. Taava tassa spaghetti siulliullugit ilaasa kingulliuttaramikku allaanerulaartumik sanalerunarpusi. Juaanna, maani pilersitsivimmi atuartuulluni qanoq sulerisarpisi? Iha. Iha. Iffiukkallu. Qanoq? Iffiornerlu. Aa. Tassa Ilone, illit maani atuartuunnerit pilersitsigimmi qanoq pissarsiaqarfigisarpiuk? Pissarsiaqarfiginartorujussuuvoq, qanittorujussuuvugut, inuit ikilaarluta, taava imminut nalunata oqaloqatigiittarpugut, taava iluartorujussuuvoq. Annissuilaarluni. Igarujoortarpusi taava. Ja. Ullup ingerlanerani. Arlaannik iggassaqartarpisi, tassa igaasi arlaannik pilliutigisarpisigit imaluunniit arlaat sassaallerfigisarpisiuk? Ilaatigut iffiukkanik sinneqaraangata allaffimmut maani atuarfimmut ingerlaqqittarpagut ilaa. Taava iggattarpagut imaattoq suleqatigut Sannavimmiut, uagut Igaffimmiugatta, taava Sannavimmioqarami aamma iggattarpagut immitsinnullu. Spaghettiliatit qanormita ingerlappat? Aqiliartorput kisianni suli igasassaapput. Taakku qalappata taava suna tullinnguutissavisiuk? Imaattoq. Baconi siassavarput. Hvidløgilu. Taava sinnera tamaasa akuliukkumaarput. Broccolillu. Broccolillu. Sausiliarissavagut ukua. Uani pastaretiliarnissinni Ilona suunuku akuisussaavutit? Akuisussaavutit? Akuisussaavagut baconit 500 grammiupput siassavagut. Taava siaqataasussaapput hvidløgit pingasut. Taavalu broccolit 250 grammit missaanniittut. Taava. Aamma qassilissuaq ila? Sausi naggataatigut sausiliarissavagut, sausimik akussavagut. Qasilitsut alussaateeqqat marluk missaanni aamma taratsut alussaateeqqat marluk. Flødelu, qanoq angitsivoq fløde? 2,5 deciliter. Taava manni marluk affarlu. Manni. Pasteuriseriga? Jep. Yes. Ja, spaghettiliatit immaqa Johan nakkutigivai, qanormita ippat? Qalalerpit? Uat. Qitulissimapput. Ilona, massakkut sumut killippisi? Pastat tai naammassilivimmata baconi siannissaa aallartilerparput. Massakkut kissapparput. Qanoq taasarpaat? Kissarnerpaaffia. Kissarnerpaaffianoorteriarlugu. Taava tupatsillugit baconi tai siallu. Fint, okay. Naammassipput. Jep, tassa baconi sialerparput. Kissatsereeriarmat. Uulialernianngilarput baconi orsoqarluareerami. Imminut siassoq. Qanormaa baconi annertutigisut 500 gram missaani? 500 gram. Johanna aamma spaghetti piareersarpai. Puh, puh, Lukas. Qanoq siatsigissappat taakku bacon? Aappalaarunnaarnissaa, aappajunnaarnissaata tungaanut. Qalipaataa imatut qaammariartorpat tamaasa qaammarpata naammassissapput. Kajortisilaarlugit. Johanna, qanoq ilillugu paasissavarput spaghetti qalassimanersoq, qanoq ilillugu paasineqarsinnaava? Ataaseq tigoriarlugu taava arlaannik qaavanut naqikkaanni peeriaannaappat, avissaariaannaappata naammassisimassaaq. Taava avissaanngippata sulilaarpoq. Igaqqaaqqilaassapput. Tassa uanga naammassisimapput. Jep. Uku naammasserpasilerpugut, tigullutsiariakkit. Hvidløgimik taasarpaat. Kuinnassappat. Hvidløg qassimmaa? Pingasut aggornikut. Ilumut tassa aatsaannguaq oqaatigaat meeraallaavilli taamatut iganarmik nuannarisaqarlutik. Nammineq tassa angerlarsimaffinni immaqa igasarpusi aamma, igasarputit. Jep. Ilaquttakka iggagajuttarpakka. Iggattarpakka. Iggattarpakka. Naammassilermata baconi taava broccoli akulerutilerpagut. Broccoliusariaqanngillat, grøntsagit arlaat mamarisaq akulisinnaavoq soorlu gulerod, sunaana assigiinngitsut akuisinnaapput. Taava unitsinnassaataa taanna. Sauce piskeriaruk. Jep. Qanoq sivisutigisumik broccoli taakkua akulerusimassapput? Sivikitsunnguamik aqilisilaaginnassavagut kisianni Suli manngilaassapput. Spaghettit akuleruteqqammerpakka. Sivikitsunnguamik siaqataaginnassapput. Taava kissartumik piissavagut saucilerlugillu. Sauci sanalerpaa. Akulerullualaaginnassapput spaghettit. Massakkut aamma miserassaaq aamma sanalinnguatsiarparsi. Jep. Fløde kuereerpoq. Taava manni akulerutissaaq kuinera. Taavalu qasilitsutaa. Taartullu. Piskiinnassaaq. Ajunngilaq, maangaatiinnassaaq. Ajunngilaq. Taava qaavanut kuillattaaginnassaaq. Qanoq imerpalatigissava kinertissava imaluunniit? Imerpalalaartussaavoq. Taava akulerulluartussaagami. Nipput. Taava akulerutereerpat kissartumik peersimassaaq. Manni kissartumooruni igassagami, taava igavallaaruni saucitaa kulumpassagami. Aalateruusaaginnaavillugu. Ajunngilaq. Qujanaq. Taava sauci akulerulluareerpat tassa naammassip nereriaannanngorpoq. Iluunnarpasitaaratsi. Kuisinnarsinaavutit? Suu. Kuinnarlugit. Kuuguttami tiusera. Naammas. Ma. Qalipaatigissaartilaarlunga. Uku kingulliutigisaalaarlunga. Ajunngilaq. Qanoq kuisillugu imatut. Aamma iliisiinnassaatit. Inummut ataatsimut naammasserusi. Iliinnassaaq. Jep. Baconeqartilaarlugu qaavatigut. Broccoli akutai. Qalipaatinitsilaarlugu. Mamarunarpasitsilaarlugu. Jep. Yes, paasitaratsiaajuku. Baconitallit, broccolitallit, spaghettit. Takanna. Qujan. Qujan.